Denger cerita lenong legendanya ajib kagak? Lenong legenda. Amazing kan? Sama seperti amazing permainan kita abis ini nih. Nah. Bowo tangannya udah diikat. Iya nih diikat aja kayak kangkung. Sekarang Bowo pilih salah satu anak-anak kampung sini yang Bowo mau ajak. Oke girls, brong-brong bawa tongkat, cus berangkat. Kamera lock. Wah, hilang. Ternyata tuh beneran peri. Gampang juga dibohongin. Pasti nanti kapak yang ayah dapat kapak emas. Terus ayah jual, jadi orang kaya deh. Tuan Putri, ada apa balik lagi ke sini? Tadi di atas ada orang yang mengaku kampaknya terjatuh ke dalam sungai. Terus dia minta aku tolongin. Oh gitu Tuan Putri. Tuan Putri, Aye masih curiga nih. Kenapa? Ya masa bisa kasusnya sama si Joko, sama-sama kampaknya jatuh ke sungai. Iya juga sih. Ah, gimana kalau kita tes aja dia Tuan Putri? Tes pakai apa? Udah. Gimana kalau kita tes dia pakai kampak emas? Pengawal, boleh nggak sekali lagi aku pinjam kampak emasnya? Aduh, gimana ya Tuan Putri? Bukannya nggak mau ngasih nih. Takutnya Tuan Raja tahu. Kalau Raja sampai tahu, kita ntar dipecat, bahkan dipenjara. Tenang aja, Raja sama Permaisuri nggak akan tahu. Karena mereka sedang rapat tentang aturan ikan apa aja yang boleh ditangkap. Ya, please. Sebentar aja kok. Aduh, kok perinya kagak muncul-muncul ya? Padahal harus nangis lagi yang lebih kenceng. Joko, tadi si Sono ngomong sama Nyak pagi-pagi mau ke sungai. Ngapain sih dia? Nggak tahu Nyak. Ya udah sini Nyak, dia udah gede ini Nyak, bisa jaga diri. Nyak bingung banget dia sama kelakuannya dia. Padahal udah gede nih kelakuan masih aja begitu. Padahal kan almarhum Babe lo udah ngedidik lo berdua. Tapi tetep aja kelakuan si Sono pelit deh, serakah, ngomongnya ceplas-ceplos. Emang begitu Nyak si Sono. Waktu itu kan Nyak pernah kan masak telur rebus kan, diambil telurnya, ayah dapat kulitnya doang. Untung ayah doyan Nyak. Lu mah apa aja juga doyan, kutu sambal rica-rica juga doyan. Habis crispy sih Nyak, raup. Nggak lama kok. Ya udah deh. Tapi jangan lama-lama ya. Iya, kayak baru pinjam sekali aja. Nih Tuan Putri. Oke girls, brong-brong bawa tongkat, cus berangkat. Kamera lock. Nyak bingung banget deh ah. Lu berdua kan bersaudara, masih aja kagak akur. Bukannya nggak akur Nyak. Kan si Sono emang orangnya gampang-gampang susah, kayak ngisi TTS. Kita susulin aja ke sungai ya. Nyak kepo dia ngapain di sana. Ayo Nyak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Datang lagi sendal Kang Sayur. Saya penitik bensin den. Ini mau ngapain nih? Pagi-pagi udah nyatronin rumah aye. Tahu sendiri, Po. Si Jihan kok udah pengen ketemu Bang Sono nih. Dandannya harus kudu dari subuh. Oh, persiapan acara nikahan lo dandan dari pagi. Bang Sononya adek. Sononya nggak ada, ke sungai. Oh, ke sungai ya, Po. Nyak, ayo Nyak, kita ke sungai yuk. Barengan aja, kita mau ke sungai kok. Gak usah, ayo bisa Manya. Kelambu bayi. Lu jangan sok cuek sama si Joko. Diajak ngomong kagak ada baiknya. Kalau lu mau gua bolehin ketemu si Sono di sungai, lu harus senyum. Baik-baikin tuh Bang Joko, Coba senyum yang manis. Terus bilang dia sama Bang Joko, Bang Joko, boleh aku ikut ke sungai? Ngomong, coba. Bang Joko, boleh Jihan ikut ke sungai? Boleh dong Jihan. Yang ikhlas senyumnya, jangan fake. Ayo, cus berangkat. Nyak, kayaknya si Jihan demen deh sama ayahnya. Jangan halu lah. Nyak, dia ngomong apa Nyak? Ya, gue puyeng ngomong apa lo. Mau kemana Nyak? Kondak! Oh. Ini manusia. Apa ini punya kamu? Iya, ini kapak emas punya ayah. Tuh kan bener kata Aye, di pembohong. Putri, kita beri dia pelajaran. Oh, ini punya kamu. Iya, itu punya ayah. Benar nggak bohong? Enggak lah. Kalau kamu menginginkan kampak emas ini, ambil aja sendiri. Kok dibuang sih kapak emas ayah? Mana sih peri? Kamu pembohong, ambil aja sendiri kalau kamu mau. Oke guys, berang-berang bawa tongkat, cus berangkat. Kamera lock. Peri, tolong kapak emas ayah. Ayah kagak boleh gagal jadi orang kaya. Ayah harus ambil sendiri. Oh iya, ayah nggak usah bilang. Oh. Nah, Nya, itu dia, Nya. Ayo ketemu peri di pohon tumbang itu, Nya. Oh, serius? Heeh. Teman, Nya. Asna. Ini kan baju habis sendalnya si Sono. Sononya mana? Jangan Sononya tenggelam. Ini kan kagak bisa berenang. Ya. Peri! Peri! Peri Kitil! Tolong ada ayah si Sono yang kecebur dalam sungai. Peri Kitil, tolong! Peri Kitil, tolongin ada ayah. Itu kan suara Joko yang sedang meminta tolong. Iya, pasti Sono tenggelam gara-gara dia mau ngambil tuh kapak emas. Yaudah, sekarang kamu panggilkan pengawal ya. Pengawal, pengawal. Iya, dapat Tuan Putri. Pengawal tolong selamatkan pemuda yang bernama Sono yang sedang tenggelam. Baiklah Tuan Putri. Peri Kitil, kalau ada ayah di dasar sungai, tolong balikin dia, Peri Kitil. Ayah mohon. Joko memang pemuda yang sangat baik ya. Iya Tuan Putri. Nya, Bo, Bang Joko. Hah? Itu bukan Bang Sono kan? Bang Sono! Sono! Aduh. Bang Sono, aduh. Abang, abang, bangun bang. Abang, mana nih? Mana? Masih hidup kan? Masih hidup. Masih ada napasnya. Aduh, bangun, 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 bangun. Aduh, Sono cepetan dong. Ya Allah, alhamdulillah Sono, lu selamat. Asem. Tadi pas ayah tenggelam di sungai, ayah ngerasa kalau roh ayah tuh udah melayang. Terus ayah dengar suara Nyak sama Bang Joko teriak-teriak, tapi suaranya sayup. Nah, terus ada dua orang pakai baju kesatria yang ngangkat ayah sampai ke tepi sungai. Ya ampun Sono, nggak kebayang kalau lu udah nggak ada. Nggak ada yang ngajakin gue berantem lagi. Nyak, Bang Joko, maafin Sono ya. Selama ini Sono udah nyusahin hidup kalian. Udah ngape-ape, tapi sekarang lu janji ya berubah jadi anak yang baik. Iya Nyak, Sono janji. Bang Sono, nih ayah bawa makanan lagi. Yang kemarin dimakan kagak? Kagak. Kenapa? Ya, yang sekarang dimakan ya. Udah capek-capek bikinnya. Jangan mau makanan dari sebulan lalu dia bikin. Udah berjamur. Kagak sebulan kok, baru 30 hari. Sama aja. Netizen! Gimana cerita Lenong legendanya ajib kagak? Lenong legenda! Amazing kan? Sama seperti amazing permainan kita abis ini nih. Nah. Bowo tangannya udah diikat. Iya nih diikat aja kayak kangkung. Sekarang Bowo pilih salah satu anak-anak kampung sini yang Bowo mau ajak main. Yang mana? Saya mau main. Siapa? Ah, ini nih. Yang mana, Wo? Ayo buruan sini. Nah, ini Yang nih. mana, Wo? Ini. Kagak ada yang beneran dikit, Wo. Emang begini jadinya. Ini udah stok terakhir nih. Iya. Udah nih. Oke nih, Eh, Wo. nih. Sekarang ini lu nggak tahu kenapa lu bisa milih anak ini. Jangan-jangan lu ada kontak batin ini. Iya. Saudara Sekarang jauh. gini sama-sama kita ikat aja tangannya. Iya. Tangan lu mana, Tong? Sini, Tong. Buset, Tong. Tangan lu putih banget, Tong. Permainannya, Bowo harus bisa ngelepasin tali ini tanpa mutusin talinya. Nah, coba. Siap ya? Tuh. Kita itu sama-sama, hitung mundur dari 3. 3, 2, 1. Ayo, Bo. Ayo, Bo. Keluarin, Bo. Masuk. Masuk. Iya, bagus. Yeay. Ngapain lu ketemu gue? Ganti, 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 Bo. Ganti. Kaki, Bo, kaki, Bo, kaki, Bo, kaki, Bo, kaki. Nah. Aduh. Ayo, Bo. Ayo, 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 iya lagi. Tepuk tangan dong. Kasih tepuk tangan, semangat. Ayo. Iya. Aduh. Aduh, foto. Putus, putus. Eh, anak kaget. Berisik banget tuh pada. Rasa tadi di kanan nih. Saking emosinya gua. Dipindahin ke kiri? Iya. Udah lapor RT belum? Main pindah aja lu. Pindah rumah. Siapa di Gara-gara sini? dia nih.